It's a very good morning. It's a very good morning. It's a very good morning and a warm welcome in this act of worship. Today we commemorate Teresa of Avila Religious in 1582. And we are so, so deeply moved as we commemorate this Teresa of Avila. And we have our own Teresa here, Reverend Teresa Mbingo. And this one is Teresa of Avila of the religious life. And this is what is being said about Teresa of Avila. Teresa was a Spanish nun of the 16th century who was responsible for the Reformation within the Carmelite order. Her books on prayer and mysticism have been widely read ever since her day, written as they were out of her own deep experience of the many levels of prayer. Of herself, she writes, "For some years I was more occupied with the wish to see the end of the time I had appointed for myself to spend in prayer and in watching the hourglass than with other thoughts that were good." She learned for herself and taught her sisters that a deep experience of prayer is open to everyone who will faithfully and with patience wait upon God. "It is great moment," she wrote, "not to raise our spirit ourselves. If the Lord does not raise it for us, and if he does, there can be no mistaking it." She was a woman of great shrewdness and practical common sense. She combined a life of busy activity in the affairs of her community with the practice of the highest contemplation. That is what is behind this day for Teresa. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, once again, we thank you, Lord, for those who have gone before us. We thank you, Lord, to see how zealous and how passionate they were in following the example of Christ, not only just with their spiritual part, but even practically. We give thanks to you, O God, as we are about to read your word that brings understanding to the simple and light. Come now, Holy Spirit, be with us as we walk in the journey of God's word. This I pray in Jesus' mighty name. I recall, O God, that in manner at times I go astray. Therefore, I remember my sins and I confess before you. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault in thought, word, and deed, and in what we have left undone. But for the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that we may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. You are welcome, you are welcome, you are so lovely and God loves you. I'm going to do the readings in Siswati. The readings will be in Siswati. I will start with Psalm 36. Psalm 36 from verse 1 to the end. Lihubo 36 ngitawufunda kusukela kuverse 1 kuya ekugcineni. Sono siyakhuluma ekujuleni kwenhlitiyo yalomubi. Yebo lomubi akamesabi uNkulunkulu. Utiphakamisa kangangekuthi akakuboni nebubi besono sakhe. Inkulumo yakhe ikuganga nemacebo. Ubuyekele buqotho bakhe nekwenta lokulungile. Uthi alele, yes, uthi alele abe akha emaqhinga ekuganga. Sewuhamba ngetindlela letimbi, akakwenyanyi lokubi aphambane nako. Simakadze, umusa wakho ufikela emazulwini, kwetsembeka kwakho kufikela emafini. Kulunga kwakho kunjengetintsaba letinkulu, tinqumo takho tijule njengelwandle. Simakadze, ulondvolota bantfu netilwane. Yebo, Nkulunkulu, umusa wakho uligugu lelikhulu. Bantfu basemhlabeni bayakhosela emtfuntini wetimphiko takho. Badla indvodla yekudla, badzimate besuthe endlini yakho. Ubanatsise emanti emfuleni wakho wentfokoto. Ngobe nguwe umtfombo wekuphila. Kukhanya siwubona ekukhanyeni kwakho. Qhubeka nawo lo musa wakho kulabo labakwatiko. Uqhubeke nekulunga kwakho kulabaqotho ngenhlitiyo. Ungaluvumeli lunyawo lwalotiqapako kutsi lunginyatsele. Nalabangemesabi uNkulunkulu ukuthi bangixoshe. Lababi bawe khona lapho. Bawiswe phansi bangeke bavuke. Akuthunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sitawulalela sifundo sekuqala lesiphuma eTestamenteni lelidala sibhaliwe encwadini yaJeremiah sahluko 37 sitawuqala kufunda khona kuverse 3 size siyokuma kuverse 21. Jeremiah chapter 27, chapter 37 verses 3 to 21. Nokho Sedekiya inkosi wathumela Jukhali umsa waShelemiya kanye nempristi Zefaniya umsa waMaseya kuJeremiya umprofethi nemlayeto lotsi siyakucela ukuthi umane usithandazele kuSimakadze uNkulunkulu wethu. Jeremiah abesakhululekile ukuthi angangena aphume emkhatsini webantfu ngobe abesengakafakwa ejele. Impi yaFaro yase ishuqe yaphuma eGibhithe. Kwathi baseBhabhilona labebavimbetela iJerusalema nabeva umbiko ngaloko, excuse me, base bayayiyekela iJerusalema. Livi laSimakadze lase liyefika kuJeremiya umprofethi lithi, naku lokushiwo nguSimakadze Nkulunkulu wema-Israyeli, utsi tjela inkhosi yakaJuda lenitfume kutsi nitewubuta kimi nitsi, emabutho aFaro labeshucele kutanelekelela atawuncandzeka abuyele eveni lawo eGibhithe. BaseBhabhilona ke batabe sebayabuya batewuhlasela leli dolobha balitfumbe. Bese balilumeka ngemlilo lishe liphele. Naku lokushiwo nguSimakadze utsi, Ningatiyengi nicabange nitsi, baseBhabhulona ngempela batawuyekela. Bangeke. Ngisho nome benitayeyisa yonke impi yaseBhabhulona lenihlaselako, kusale kuphela nje tingubela temadvodza lapha emathendeni awo, betiyawuphuma titelishisa ledolobha. Kwathi impi yaseBhabhiloni nase incandzekile yashiya iJerusalema ngenxa yemabutho akaFaro. NaJeremiya wase uyalishiya lelidolobha waya eveni lakaBhenjamini kutsi ayewutfola naye sabelo sakhe selifa emkhatsini wesive sakhona. Kodwa lakaBhenjamini, kodwa wathi nakefika esangweni lakaBhenjamini, umphathi wabogadzi libito lakhe lekwakunguJiriya umsa waShelemiya umsa waHananiya, wambona wambopha wathi kuye, Uhlubukela kubaseBhabhiloni. Jeremiah akusilo Jeremiah wathi akusilo liqiniso lelo. Angikahlubukeli kuya kubaseBhabhiloni. Kodwa Jeriya akazange amlalele. Esikhundleni saloko wabopha Jeremiah wase ummikisa kuto tiphathimandla. Tamtfukutselela Jeremiah, tatsi akashaywe, taze tiyambopha, tamfaka endlini kaJonathan labengumabhalane ngobe yayentiwe lijele. Jeremiah wafakwa emgodzini welijele lapho agcinwa khona sikhatsi lesidze. Inkosi Sedekhaya wase uyathumela kutsi akalandvwe alethwe kuye esigodlweni. Lapho wafike wambuta ngesese watsi, Likhona yini livi lelivela kuSimakadze? Jeremiya waphendvula watsi, Yebo, likhona. Litsi, Wena utawuniketelwa enkosini yaseBhabhulona. Jeremiya wakhuluma enkosini Sedekiya watsi, Cala lini lengilentile kuwe, nome-ke etindvuneni takho, nome kulesive lokwekutsi ningaze ningivalele ejele? Baphi labaprofethi benu labaniprofethela bathi inkosi yaseBhabhiloni ingeke ikuhlasele nalelive ingeke ilente lutho? Kodwa ke nyalo, nkosi yami inkosi, mane ungilalele, angilethe sikhalo sami kuwe, mane ungede wangibuyisela endlini yakaJonathan longumabhalane, ngobe ngitawufela khona lapho. Inkosi Sedekiya yase ikhipha umyalo kutsi Jeremiya akabekwe esibuyeni sabogadzi, anikwe sinkwa lesibuya esitaladini sebabhaki onke emalanga size siphele sonke sinkwa edolobheni. Ngako Jeremiya wahlala esibuyeni sabogadzi. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yakubaseKorinte sahluko 14 sibhaliwe encwadini yakubaseKorinte. Yes, sengicishe ngafunda kabi. Sahluko 14 verse 13 to 25. 13 to 25. Ngakho ke lokhuluma ngetilimi akakhululeke kutsi. Akwati kutihumusha. Ngobe nangikhuleka. Oh, I'm sorry. Let me start again. Ngawo ke lokhuluma ngetilimi akakhulekele kutsi akwati kutihumusha. Ngobe nangikhuleka ngetilimi ukhuleka umoya wami, ingqondo yami ayisitakali. Pho ngitawukwente njani? Ngitawukhuleka ngemoya nangengqondo, ngihlabele ngekudvumisa ngemoya nangengqondo. Ngobe nawubonga uNkulunkulu usemoyeni, lona lode letipho angasho kanjani ukuthi amen? Kuloku bonga kwakho ingani phela akakuva loko lokushoko. Ngobe nome kubonga kwakho kungaba kuhle kakhulu, kodvwa akwakhi muntfu. Nokho ngibonga uNkulunkulu ukuthi mine ngikhuluma ngetilimi kakhulu kunani nonke. Kodvwa ebandleni ngingatsandza kukhuluma emagama lasihlanu nje ngengqondo yami khona ngitewufundisa labanye kunekukhuluma ngetilimi emagama latinkulungwane letilishumi. Bazalwane, ningaboba bantfwana ekucabangeni, kodvwa ebubini niboba tinswane. Ekucabangeni nibe ngulabakhule impela. Kubhaliwe emthethweni kutsi, Ngiyawukhuluma kulesive ngemlomo yebantfu baletinye tilimi, kepha nokho bangeke bangive, isho njalo iNkhosi. Tilimi tisibonakaliso kulabangakholwa, hhayi kulabakholwako. Kepha kuprofetha kusibonakaliso kulabakholwako, hhayi kulabangakholwa. Libandla nalihlangana ndzawonye lisuke lonke likhulume ngetilimi bese kungena labangativa nome emahedeni. Bangeke basho yini ukuthi niyahlanya? Kepha nangabe bonke baprofetha bese kungena umhedeni nome longati lutfo, utawuhlatjwa ngiwo onkhe lamavi abo, ehlulelwe ngiwo. Timfihlo tenhlitiyo yakhe tiyawuvela ekukhanyeni, awe phansi ngebuso athandaze kuNkulunkulu, aqinise athi, Impela uNkulunkulu ukhona emkhathini wethu. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us affirm our Christian faith with the Apostolic Creed, kwekuthi siyamkholwa uNkulunkulu kuloko lesikuva embhalweni wakhe. Ngiyakholwa kuNkulunkulu Uyise Somandla, umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu indvodzana yakhe leyodvwa inkosi yethu. Weta ngaMoya Loyingcwele, watalwa yintfombi Mariya, wahlushwa kubusa Pontiyo Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wangcwatjwa, wehlela kulabafile. Ngelanga lesithathu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleti khona sekunene seyise. Utawubuya atekwehlulela labaphilako nalabafile. Ngiyakholwa kuMoya Loyingcwele nasebandleni elingcwele leKhatolika nasenhlanganweni yalabangcwele. Ukuthethelelwa kwetono, kuvuka kwemtimba nekuphila kwanini nanini. Amen. Nkosi sawukele, Kristu sawukele, Nkosi sawukele. Baba wethu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho, umbuso wakho kawude, intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe lamuhla kwethu kwemalanga onke. Sithethelele tono tetfu njengoba nathi sibathethelela labasonako. Ungasingenisi ekulingweni kokusisindise kulokubi ngobe umbuso ngewakho nemandla nebukhosi kute kube nini nanini. Amen. Nkosi Nkulunkulu siyacela kuba usiphe isibusiso sakho libandla lakho bungcwele umhlaba kuthula sive sakithi kulunga bantu bonke kwati umthetho wakho vikela emakhaya ethu uvikele lababuthakathaka philise labagulako thuthute labafako size sonke evukeni okujabulisako sicela konke lokho ngaJesu Kristu inkosi yethu amen ngitawucela ke bazalwane kulesigaba lesi uthi ngisho umthandazo lokhethekile eh waleli langa lanamuhla umthandazo lokhethekile waleli langa lanamuhla yes umthandazo lokhethekile waleli langa lanamuhla God the source of all power your people find holiness in your love grant that in our trials we will seek Christ and receive the gift of healing with grateful hearts. Through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, in glory everlasting. Amen. Sichubeke nemthandazo. Nkulunkulu lokuvela kuwe kuthula lo mthando yokuvumelana. Kwathi wena kukuphila lokuphakathe. Kukhonda wena kukubusa impela. Sivikele thina bantu bakho labathobekile kulaba impikithi basihlasela. Kuthi thina lezethembele kuwe singesabe amandla etitha kithi. Ngemandla aJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Nkulunkulu babe lomakathe. Wasidala ngemandla akho, wasihlengana ngeluthando lwakho. Sihole usiqinise ngamoya wakho, kude sidinikele kukhonta wena. Sihambe ngelanga lalamuhla ngikuthanda wena nangikuthandzana. NgaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sibusiso nelithumo nekubonga nekubabata. Lokwendlula lesingakusho nalesingakuqonza akube kuwe buthathu lobungcwele nalobudumisekako yise nendvodzana namoya longcwele kubajatwa tingelosi tonke nebantu bonke nawo konke lokudaliwe kude kube nini nanini uNkulunkulu somandla siyakubabata nkosi yemsa wonke siyakukhonta asikakufanele wena kepha kulunga kwakho kusenta kuba sikudumise sikubonge Sikuthumisela impilo losiphe yona netibusiso tonke lesitebukele etandeni takho. Ngeti wawo konke sikubongela indvodzana yakho Jesu Kristu ngemusa nelithemba losiphe lona ngekufa nekuvuka kwakhe. Siyakucela Babe wethu kuba usente singawukhohlwa umusa wakho kithi. Yenta kutsi singabongi ngemavi nje emlomo kuphela, kodwa ngempilo yethu nangetento tethu sikubonge sikudumise ubonakale kubantu bonke nyalo nanini babe losezulwini kube kwethembisa kwaJesu kithi kwekuthi nasithandaza egameni lakhe utawusiva aphinde ayemukele imikhuleko yethu siphe lokho lokusifanele babe Kuba silade liqiniso lakho nekuphelela kwephela lokuphakade sethe lapha emhlabeni. Nekuba liqiniso lakho siliqonde, sililandele, silente. Kuze kuthi kuphelele kuphila lokuphakade empilweni yethu ngaKristu Jesu Nkosi. Amen. Inkosi kayisibusise isilondolote, inkosi ayisikhansele busobayibele msakithi, inkosi kayisibonge sihawu isiphe kuthula ngaKristu Jesu. Amen. Ngiyacela bazalwane kwekuthi sesike sithi kujika emakethe siyabuya masinyane just to do a brief reflection kuletifundo lezi esitifundile. Amen.